Þú ert að hlusta á sportþáttinn Mánudagskvöld með gesti frá Hæli. Jú, sportþáttur með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og það eru konir hérna góðu gestir til mín. Við ætlum að fara aðeins yfir í íþróttina hérna í sveitafélaginu Árborg og Selfossi og fleira til. Ég segi þetta alltaf, Árborg og Selfoss, þetta er náttúrulega það sama. En þeir eru sestir hérna hjá mér, Gissur Jónsson og Gunnar Eysteinn Sigurbjörnsson. Komið þið sælir höfðingjar. Gissur, þú ert framkvæmdastjóri Ungmennafélag Selfoss. Það er mikið rétt. Og er þá ekki nóg að snúast í því? Jú, það er alveg stanslaus verkefni alla daga. Já. Að halda utan um þetta batteri sem að Ungmennafélagið er. Við erum náttúrulega með 8 deildir í félaginu og það er stórkostlega vinna sem fer fram í öllum deildum, sko. Já. Og Gunnar, þú ert í hérna, hvað kallast það, forvarnafulltrúi okkar eða? Ég er tómstunda og forvarnafulltrúi sveitafélagsins, já. Og ertu þá yfirmaður hans Gissurs? Nei, við vinnum saman samt í forvarnateymi sveitafélagsins. Já. Ég er svona, ber ábyrgð á því, en annars erum við bara samstarfsfélagar. Já, þannig að það er engin yfirmaður hér. Nei. Þannig að þeir eru hérna frú sem er frá sem vilja. Já, það má segja það. Herðu, en hérna ég ætla að byrja svona áður en að við förum aðeins að tala um íþróttastarfsemina hérna sem er í boði hérna í sveitafélaginu Árborg sem er náttúrulega alveg rosalega mikið og þá ætla ég að byrja á því að vekja athygli á, það eru næsta helgi, þá er það þjálfararáðstefna sem er í boði. Kannski byrja að spyrja þig Gissur, hvað er þessi þjálfararáðstefna? Já, þjálfararáðstefnan er hugmynd sem kviknaði núna síðastliðin vetur, meðal annars frá Gunnari. Hann kom inn á fund, stefnumótunum fund sem við vorum með í Ungmennafélaginu á Selfossi og þar sem kom fram þessi hugmynd að vettvangur fyrir þjálfara á Selfossi og bara í öllu sveitafélaginu Árborg til að hittast og bera saman bækur sínar og fara yfir svona sameiginlega verkefni og hugmyndir. Já. Skiptast á skoðunum og svo bara eitt leit af öðru og það var stofnaður undirbúningshópur sem að setti þetta á koppin að koma þessu semst í gang og þetta stendur bara fyrir dyrum núna helgina. Já, og hvernig, Gunnar, hvaða ykkur höfðingir að mæta þarna þekktir eða? Jú, þetta þessi ráðstefna er tvískipt, sko. Fyrir dagurinn er eingöngu fyrir þjálfara hérna í Árborg, þar sem er að vera að leggja áherslu á það sem er að vinna, hvernig maður vinnur með börn og ungmenni. Það sem eru líka að skoða þessi samstaðaðal sem er í sveitafélaginu sem er að vinna með börn og ungmenni á öllum sviðum og það var svona þessi hugmynd með þjálfararáðstefnu og kom upp frá því að þetta var umræða innan forvarnateymisins að það væri, fólk væri komin mikil samstagsvilja að við þurftum að opna ennþá meiri samskipti við íþróttahreyfinguna og þetta var bara gripið á lofti og dagskráin þannig að föstudagurinn er svolítið verið að skoða á hvernig við erum að vinna saman í sveitafélaginu Árborg með það. Laugardagurinn er samt sjálf ráðstefna það sem er þá mega utan að koma líka. Þar erum við með svona sleggjur eins og Hrafnhildur Skúla, Sigga Ragga og hana Gunnar Pál sem er þjálfarinn Anitu og Viðar Halldórs, íþróttasalfræðing. Þannig að þetta er hörku fyrirlestrar og svo eru þetta bara umræður og fleira. Þetta er það er allan ekki hægt að segja þessi dagskrá sé slæm, sko. Þetta er ótrúlega sniðu hugmynd að sérstaklega eins og bara opna samskipti á milli þjálfari í mismunandi íþróttum. Er þetta ekki líka þá geta þeir mitt starfa meira saman með ákveðna einstaklinga kannski eða eitthvað afreksfólk eða? Jú, það er náttúrulega hugmyndin meðal annars með þessu. Yfirheiti ráðstefnunnar er samvinna liðsheild árangur og það er náttúrulega það sem skiptir okkur máli í Ungmennafélaginu að við erum náttúrulega öll að keppa undir merkjum Selfoss og koma fram undir merkjum Selfoss og samvinnan er alltaf af hinu góða. Þjálfar eru náttúrulega með sömu grunnmarkmiðin allir að bæta árangur og efla félagsleg tengsl og vinna því að liðsheildin verði betri. Stundum vill kannski brenna við að þjálfar eru svolítið einir í þessu starfi en við teljum með þessu því að við að opna á leiðir einmitt fyrir þjálfara til að eiga meiri samskipti og vinna betur saman. Það sem vel að bæta við þetta er að þetta er líka til að opna skilning þjálfara á opna skilning á milli þeirra milli. Að þegar maður, fótboltaþjálfari hérna og vill ná árangri og ég ætla að ná mínu liði hérna að þá gleymist oft hvað er að henta, hvað tímar er að henta krökkunum og eru það einhver öðru þarf maður að setja sama tíma og ef einhver krakki kannski að pröfa aðra íþrótt líka þarf maður að vera í samkeppni á sama tíma, er hægt að taka tillit til hvort annars og líka bara, vita hverjir eru hverju
Þannig að í rauninni að kannski þannig að sé ekki strax komið þrýstingur á 11 ára krakka, þú er að velja milli íþrótta núna. Já, bara að tala saman. Og svo, þú veist, hitt líka samvinnan líka við þess að aðra aðala, þú veist, samvinna, þú veist, að vita tengilegni skólanum, þú veist, samvinna við barnavernd, samvinna við félagsmiðstöð og þess aftur að þeir viti hverju standa bak við þetta og opna á þessi samskipti á milli. Já. Og bara núna undanfarið hefur til dæmis það er róast inn beiðni þar sem þjálfarar eru að fá aðstöðu félagsmiðstöðina sem þú veist, þeir eru að átta sig á því að það er hægt að svo margt sem þetta nýti hérna og tala við aðra aðala sem getur bara bætt eða auki möguleika í starfinu. Já. En svo eru oft talið gott eins og fyrir krakkar kannski sem bara í handbolta að taka til dæmis frjálstæðingu einu sinni í viku bara til þess að bæta sem íþróttamann og svoleiðis. Já. Frjálsíþrótta hafa nú talað það að þeir getu oft aukið hraða leikmanna bara með því að taka iðkendur á æfingu einu sinni í viku. Og bara eins og til dæmis körfuknattleikmenn, þeir getur nú farið í taekwondo-ið og þá geta þeir fara að læra að tróða. Nákvæmlega. Mér fannst nú vandrarlegt mitt þegar ég hitti taekwondo-iðkanda sem búin að æfa taekwondo allir. Hann getur tróðið og ég hefði körfubolta, hann hefði aldrei körfubolta en hann gat tróðið en ekki ég. Já. Þannig að það var eitthvað í þeirri þjálfur sem að hann hafði yfir mig. Já, nákvæmlega. Muni ekki líka að Guðjón Valur fór til Jón Arnars og allt í nú bara hoppaði nógu hátt fyrir en hoppaði bara lengra og hærra á hljóðbræðir. En þessi þjálfarástanda, þetta opið fyrir þá sem eru kannski ekki þjálfarar, eru kannski þjálfarar hvað að segja frá Flúðum eða hér í kringum Sveitafélag Árborg, eru þeir velkomnir á föstudeginum? Þeir eru velkomnir á laugardeginum. Já. Og kannski það opið fyrir alla einmitt á laugardeginum? Já, það er opið fyrir alla á laugardeginum og við höfum eins og við höfum sett þetta upp þá í rauninni föstudagurinn ætlaður fyrir þjálfari hérna í Sveitafélaginu Árborg. Við höfum nú svo sem ekki, það hefur nú bara ekki reynt á það hreinlega hvort að það hefur verið að reyna að skrá sig á föstudeginum. En við sjálfum sér, við lokum ekki á neitt sem að áhugasamur að taka þátt í þessari ráðstefnu, þannig að við bara hvetjum fólk til að hafa samband við okkur í síma eða bara í tölvupósti á UMFS hjá umfs.is. En svona, þeir eru ekkert stressað að þjálfarinn hérna milli deilda fara kannski bara að rífast þarna, hver var besta íþróttin? Nei, þetta er allt toppfólk sem við treystum fullkomlega til að haga sér almennilega. Annars stillið þið bara til friðar eða ekki? Jú. Eru þið ekki yfirmenninu þeirra? Það er hægt að láta, þetta verður svona kannski útkláð í lokin, það er svona hópeflisbakki. Já. Það koma fólk á Reykjavík sem er að fara að stýra massífu hópefli og þar verður einhver keppni sko. En það ásamt að reyna að hafa þetta þannig að blanda liðum úr mismunandi íþróttum, þannig að ég svona vona að allir komi ómeiddir úr því. En á laugardeginu þetta eru aðalega fyrirlestrar eða hvernig Já, þetta eru semst 4 fyrirlestrar sem á laugardeginum. Hann byrjar klukkan 9 morgunin Páll Jóakimsson, þjálfari Anítu Hinriksdóttur hlaupara. Og fjallar það sem kallast unglingaþjálfun frá grunnþjálfun til afreksþjálfunar. Svo kemur Sigur Ragnar Eyjólfsson, fyrirverandi landsliðsþjálfari kvennalandsliðsins í knattspyrnu og með fyrirlestur sem heitir Hvað þarf til að ná árangri. Svo rétt upp úr 11 þá Hrafnhildur Ósk Skúladóttir, fyrirliði íslenska kvennalandsliðsins í handknattleik með fyrirlestur sem heitir Liðsheild og árangur og þeir sem þekkja Hrafnhildi vita nú hún alveg með munnin fyrir neðan nefið og alltaf gaman að hlusta á hana. Hún sagði mér reyndar í samtali að hún gæti sagt mér mikið af sögum og haldið góða fyrirlestra það bæði hvernig á að gera hlutina og ekki síður hvernig á ekki að gera hlutina. Já, auðvitað. Reynslubolt í því. Og eftir hádegi þá það Viðar Halldórsson, íþróttasálfræðingur sem er með fyrirlestur sem heitir Árangur í íþróttum og þáttur hins félagslega umhverfis. Og við leggjum mikla áherslu á það í þessu að þetta náttúrulega ekki bara það að taka þátt á vellinum og sigra heldur þetta líka að taka þátt í félagsstarfinu. Það skipta allir svo miklu máli og við vitum það alveg að þegar upp í eldri flokkan komið í íþróttum þá skiptir félagsstarfið ekki síður máli og allir þessi sem að vinna í kringum liðin eða einstaklingana. Við viljum að halda áfram umræðu mitt þjálfun þjálfun hérna á Árborgarsvæðinu og hvað íþróttagrein og hvernig íþróttaaðstæðan hérna í Sveitafélaginu Árborg og hvernig hvernig áhugin fyrir íþróttum hérna í Sveitafélaginu, þannig að það ekki langt hlustu góðir, þessi höfðingjar verða hjá mér áfram. Þú ert að hlusta á Sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá